KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni December kha ni 7 ni in ah thuthang a gen nuai pawlkhat le kidimna hoih a kido kikap vai tawh kisai in ah PDF Zoland galkap mangpi Gideon in ah a kidotna tawh kisai ama i gennate zong a nunung lam ah maw, a Kawlpau hi in ah ei pau a gen kikna nei ni inla. A masa in ah a Kawlgam sung thuthang a ding in ah galkap mangpipa Min Aung Hlaing in ah minam thautawite a khawl ni ni a kipan in ah gam ukzia hi Hluttaw ah maw, kumpi inn sungah galkapte i panmun neihna tutnate nidang sangin ah a kikhiam thei zaw ding hi. Hih thautawite omna hangin ah galkapte in ah panmun tampi tak a luah hi bek hi cih bangin ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah December kha ni 6 ni in ah Pyin Oo Lwin ah galkap bu pawlkhat le a innkuanpihte a kipan bu lawng tuamtuam maw, hih galkap training kah pawlkhat ama i thugenna a paina panin ah hih bangin ah a genkhiat ahi hi. Min Aung Hlaing in ah galkapte in ah tu laitakin ah Kawlgam sung, gam sung ki-ukzia a hunhun in ah i ettoh tak ciangin ah galkapte in ah panmun tampi tak a neihnate zong i theihsa ahi hi. Hih bangin ah gam sung daih lohna mite thautawi tuamtuam omnate hangin ah mailam ah zong galkapte i panmun luahnate zong om zaw kan lai ding hi. Gam sungah democracy i deih taktak a ahih leh thautawi, a diakdiak minam thautawite in ah a thautawina uh panin ah ong khawl ni ni uh in ah galkapte in panmunte a hunhun in ah kikhiamsuk ding hi cih bangin ah genna nei hi. Tua hi in ah tu laitakin ah Kawlgam sung buaina hangin ah thautawite i panmun, galkapte i panmunte thuman thutak in ah nasep ding kisam mahmah hi ci-in ah zong gen beh lai hi. Galkapte i vaipuakpi ahih leh Kawlgam sung, gam sungah daihna om theih nading hoihtakin ah nasepnate dalzawh nadingin ah kinei ding a, Kawlgam sungah kikapna, kilemlohna tampi tak omnate zong mailam ah hih theih zah in ah phiatzawh nadingin ah kihanciam ding, tu laitakin ah gam hoih lohna hangin ah thautawi ong kibehlapte zong phiatzawh nadingin ah kihanciam paisuak ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai bel a lamdang lua hi kei maw. A tawpkhakna ah bel Kawlte in ah bel hih ei taiyinta mualtung mite in ah Kawlgam sung a uk khak ding mate, kumpi khawng a suah theih khak ding cih khawng amau a phal uh hi lo hi. Democracy hi mah leh zong federal cih khawng ong pia nuam hi het lo maw. Amau zanggam lam tawh kibangin ah om khop ding mate, thu le la vaihawm khop ding cih khawng hi ziau in ah, tua dan ah federal lo tawh paipih leh amau Kawlte i khut nuai ah a ki-om den ding cih pen amau a Kawlte ngiat khempeuh in ah zong a theih ahi hi. Tua hi in ah Kawlte bel amau tu laitakin ah hih revolution nasepna ah tampi tak a kihelsam uh hangin ah democracy man taktak mate, mualtung mite in ah federal taktak ngah ding zong amau a tawng ah bel na deih khin tuan sam lo uh hi maw, Kawlte lungsim. Tua ciangin ah tu laitakin ah ong minthang mahmah kitupna UFC flyweight champion ong ngah thak liklek Chin minam maw, Joshua Van pen ama i gualzawhnate ong minthang maw, tuni Nipi ni in ah hih kitupna UFC flyweight panin ah champion ong ngah ahi hi. Amah pen kum tawm lai mahmah in ah hih UFC flyweight sungah a kibawlzawh kum tawm nihna in ah kiciamteh in ah a kum 24 a pha pan khangno mahmah lai Chin minam khat ahi hi. Amah bel Khalkha mi maw. Tua hi in ah hih American USA ah Las Vegas ah tuni Nipi ni in ah flyweight champion tu lai Pantoja le Joshua Van in ah a phin nget mate, ngap in ah a kitum uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah a paisa kitup ma in ah Pantoja in ah zong ka tum pai ding hi mate, minute 1 ma in ah zong ka tum zo ding hi cih bangin ah pulakna nei hi mah leh a taktak ciangin ah minute 1 zong sawt het lo in ah Joshua Van in ah ama i tup kul het lo takin ah ong zo ziau in ah mipite in ah zong lamdang kisa mahmah hi. Tu in ah UFC flyweight a dingin ah champion thak liklek Joshua Van pen a lungdam huai le ama dia kipakhuai mahmah khat a bang hiam cih leh ama i nu ngiat mahmah zong kitupna a mun sung ngiat ah va lut in ah ama i champion seal a khaphatte ngiat zong a liang tungah pua in ah a man kizaihnate zong social media ithuai takin ah a kizaihnate hong minthang mahmah maw. Tua hi in ah hih bangin ah kitupna sungah Kawlgam a dingin ah One Championship sil nih bang a pua a ngah ngei Aung La N Sang le Kawlgam bup a dingin ah lasasiam minthang Arzani te mahmah zong va kihel thei in ah a lungdamnate uh zong kimu hi. Tua hi in ah hih bangin ah koici zaw hiam i cih tak ciangin ah Pentuja in ah ama i taklam tawh Joshua Van i lu va sui in ah, tua ciangin ah Joshua Van in zong kizen takin ah a khete lot phei tak ciangin ah tua Pentuja pen tuk in ah a kinanna panin ah guh kipelh ziau mawk hi. A lamdangpi khat hi maw, tua hangin ah tum zo nawn lo hi. A thukhenpa maw, Dailoci pa in ah a khawlsak in ah Joshua Van in ah champion hong ngah ahi hi. Tua ciangin ah a banah a PDF Zoland makaipipa in ah maw, galkap mangpipa Gideon in ah hih CB te in ah sum le pai a zonna uh panin ah a kidotna tungtawn in ah tu laitakin ah Tedim gam huam sung kido kikah vai tawh kisai a genna bangci gen hiam cih leh, galkap SAC te in ah Kawlpi panin ah Tedim lamah maw, helicopter a 20 veival bang galkap hong puak tak uh ciang bel lungsim zong tam mahmah zong kidip kua mahmah hi mah leh, hoih takin ah ngaihsut kik tak ciangin ah a paisa in ah Kawlpi panin ah tazin thum bang hong kahtote pen Mualpi ciang tung zo bek in ah tua mun panin ah thautawi kipawlkhawmte in ah a kidalna panin ah gamdang gamsung gambuaite i panpih huhna, nong thungetsakna uh tawh kidal zo in ah vanlena zong honpi khat kingah in ah kigual zo hi. Tua hi in ah hih dan i et tak ciangin ah Kawlpi panin ah lah mimal tampi tak a kahsak uh hangin ah hihte in ah bangmahpi hi tuan lo ding cih thei uh ahih manin ah Tedim lam panin ah mimal tampi tak zangin ah Kawlpi lam pan hi ta leh Tedim lam panin ah mun nih panin ah galmai nawt in ah amau i biuha, amau i galmai nawt zia hong laih uh ahi hi. Hih Tedim lam panin ah paite zong nasia tak mai in ah zong kikap in ah vanlena zong honpi khat kingah in ah a hing takin ah zong kiman om hi. Tua ciangin ah Tedim lutna Cusu Bai Welcome Gate a maw, tua panin ah amau i kiphualsatnate zong kila zo in ah tua panin ah zong mi galkapte kihing mat zong pawlkhat om hi ci hi. Tua ciangin ah tu laitakin ah ahih leh Kennedy Thuamvum nuai ah zong galkapte pawlkhat a mun la in ah om in ah tua khit tak ciangin ah Falam lam zuan in ah a pai maw, Taingen panin ah Valung Liamnai huai ah zong galkapte zong om lai in ah tuate kipawlkhawmte in ah a hoih thei pen dingin ah nasepna a kineih laitak hi in ah hih Thuam Mualate zong a hun zui in ah na kisemto ding hi ci hi. Hih kido kikapna sungah khangnote lam panin ah mun tampi ei i gam ahihna dungzui in ah paizia tawh kisai tampi tak amau sangin ah kithei zaw ahih manin ah hih mun panin ah a noptuamna le amau lam panin ah haksa a sak mahmahna zong tampi tak om hi. Amau lam panin ah drone te cih bang a zat uh hangin ah mun le mual telcian lo uh ahih manin ah drone te uh zong kipelh thei hi cih bangin ah Gideon in a genna nei maw. Tua banah tu laitakin ah phone line ginat lohna hangin ah hih galkapte ngiat in ah a mipite, khualzinte man in ah a mai vuah paisak uh ahih manin ah khangnote lam panin ah deihzah in ah kikap ngam lo. Kap mah hi leng zong mipite kikap lum kha ding cih khawng hi mawk ahih manin ah tua mun panin ah zong khangnote adingin ah zong tampi tak haksatna om hi ci hi. Tua bek tham lo in ah hih Saimual kikap khit nung ah zong nung panin ah a gal huh ding mi 30 kim bang zong hong pai in, tua mun panin ah zong mipi khangnote honpi khat mah hong man leuleu in ah a mai vuah hong paisak hi. Tua panin ah zong a mipite hong paisak hi lo hi leh tua hong pai kik mi 30 kimte zong kikap mang zo ding hi. Ahi zongin ah mipite tawh tonkhawm mawk uh ahih manin ah hih a pai kikte bel a kikap thei lo ahi hi ci-in ah a genna nei hi. Tua ciangin ah hih miuh teng vai ding tawh kisai in ah bel tua ci ding, tua ci ding cih bel genna nei kei in, ahi zongin ah tu laitakin ah galkapte in ah election a bawl ding vai tawh kisai in ah mipite in ah me i khiat loh ding cih pen lim gen mahmah hi. Tua banah mailamah hih galkapte pen i zawh loh phamawh hi. Tedim panin ah hahsiang in ah i mailam, i ta, i tute ading khual in ah lunghiang lo takin ah na semkhawm in ah siansuah khawm ding hi hang ci-in ah Gideon in ah mipite hanthotna nei. Hih me khiat vai tawh kisai in ah party a thawng mete, party a phuan minam ai-awh in ah a omte zong tu laitakin ah hun hoih khat la a nasep hun hi lo ahih manin ah a thupi lo a ci hi lo in ah galkapte zawh photphot ding hun, amau i zawh kei ngeingei a hileh i tu i ta khangah nuamsa ngei lo ding, gam hoih ngei lo ding cih tel a na i sep toh ding, hih me peuhmah i khiat loh ding ci-in ah Gideon in ah ama i tawpkhakna thugenna maw hih bangin ah pulak khiatna nei hi. Tu laitakin ah election me khiat vai ding mete, me kitel vai ding a bawl uh tawh kisai in ah muhzia sanzia tampi tak kilamdang a om, kibang het lo hi. A diakdiak ei Zomi sung panin ah zong minam ai-awh party mete Zomi National Party pen hong limdin mahmah in ah Tedim Tonzang ah me kuang lui dingte zong i theihsa tek ahi hi. Tu kha sung December kha 28 ni a kipan in ah me kikhia thei ding cih zong hong hi to ta in ah galkapte lam panin ah Tedim naihuai ah me khiat loh ding khua tampi tak maw pulak khiatna hong nei hi. Hih a pulakna sung vuah me kikhiat loh ding khua pen khua 50 le khua nga sungah me kitelna kibawl thei lo ding hi ci hi. SAC te na kitelna pen a Tedim khuapi le a Khaikam khua sung khawng bek mah kibawl thei bek ding suak hi ci-in ah a pulak khiatna nei maw. Bang hangin ah a khua dangah bawl thei lo ding hiam cih i et tak ciangin ah amau galkapte i bawl hi mawk ahih manin ah amau i omna lo buangah a bawl theih nading lampi zong om lo hi. Bawl mah hi leh zong amau mi kicin lohna hangin ah amau pen security la zo lo ding ahih manin ah a bawl thei lo hi pah maw. Amau i om lohna tengah Cikha ah a bawl theih vua leh tua tawh miuh thum suak ve maw. Tonzang bel kuamah in ah kap lo mawk ahih manin ah Tonzang bel kibawl thei lo dingin ah lamet om zaw hi. Hih kitel vai tawh kisai bel muhzia tampi tak om banah Kawlgam bup pen buai het lo mawk ahih manin ah a diakdiak mualtung Khamtum lam teng bek a buai pian hi in ah Zanggam lam a buai hangin ah zong tua zahta in ah cihta khet lo, a diakdiak mualtung lam teng bek a buai pian bek hong suak mawk hi. Kawlgam bup kikhel kei henla hih kitelnate hong gualzo henla hong lawhcing mawk leh ei Tedim lah a kikap zo kei henla mete kizo zo kei leh hih dan teng i et tak ciangin ah hih minam party i koih pen tampi tak a phattuamna i ngah zawh loh hangin ah a hoihna ciang khat om leh kilawm maw. Ahi zong bel a hoihna ciang khat cih bek hi in ah i metnapi ding bel tam het lo ding hi. Bang hang hiam cih leh i muh theih dingah tu laitakin ah Chin State kumpi pen ei Zomite ahi hi. Tua hi in ah ei Zomite ahi hangin ah i phattuampih, i lah theih ding tam het lo maw. Hih khua sungah na kisem cihte lah hih Chin State ah kumpi lam pan budget kete pen a kisep nading mate Khalkha tawh Tedim tawh hih gel bek hi mawk ahih manin ah a dangah kisem thei lo ta ahih ciangin a tam mahmahna tua hang hi lel in ah mailamah ZNP in ah gualzawhna a ngah hangin ah phattuamna bel om valval lo kei leh kilawm maw. Ahi hang neih loh sangin ah bel lah hoih zaw tei ding. Kawlgam bup pen kikhel pak zo lo kha ding ahih manin ah khangno thautawite in ah mailamah kalsuan zia ding tawh kisai thu tampi tak khin khai a, mailam hun saupi tak en a, a kalsuan kei vua leh Thantlang banga kuamah om nawn lohna miuh innte a suahkhak ding, a lungngaihhuai mahmah kha ding hi. Tua lo a Chin State sung tu laitakin ah thuthang i gen luat ding a om pak nawn kei na maw. Tuni thugennate tua zah tawh a mansak hi ni leh.